Merhaba arkadaşlar. En son döngülerle ilgili anlatım yaptıktan sonra bunlarla ilgili birkaç tane işlem yapmanın, örnek yapmanın iyi olacağını düşündüm. Örnek olarak da asal sayı bulma, faktöriyel Fibonacci yapabiliriz diye düşünüyorum. Basit ve hızlı olması açısından. Faktöriyel ile başlayalım. Faktöriyel dediğimiz elimizdeki sayıya kadar olan, yani birden elimizdeki sayıya kadar olan sayıların çarpımları diyebiliriz. Örneğin 5 faktöriyel dediğimizde 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Örneğin burada dikkat etmemiz gereken şey sadece döngü atarken 1 çarpı 2, ardından 2 çarpı, hatta şöyle 1 çarpı 2, 2 çarpı 3, şurası 2 etti, şurası 6 etti, şurası 6 çarpı 4, 24, şurası 24, 24 çarpı 5 eşittir 120 olacak şekilde gidiyor. Peki bunu döngüye atarken nasıl yapacağız? Bir while döngümüz olsun. Hatta önce bir değişkenlerimizi söyleyelim. Elimizdeki sayı faktöriyelini istediğimiz sayı olsun bir. Şuraya faktöriyel ya da istenen faktöriyel diyelim. İstenen faktöriyel eşittir 5 olsun, hatta buradaki gibi. Bir int faktöriyelimizi tanımlayalım. Faktöriyel eşittir 0. Her seferinde şurada gördüğümüz gibi aslında 3 tane değişkenle işlem yapıyoruz. Sonuncusu ilk çarpan, ikinci çarpan ve sonuç. Yani biz şuraya mesela ne diyelim, isteneni her seferinde bir azaltırsak, istenen küçüktür ya da büyük eşit sıfırken şöyle yapalım. İstenen eksi bir azaltalım hemen unutmama açısından. Faktöriyelimiz her seferinde ne olacak? Eşittir bir önceki sayı diyelim. Bir önceki çarpı 2 önceki sayı olarak alabiliriz. Şunları tabii hemen tanımlamamız gerekecek. Int bir önceki eşittir 1 diyelim. Birden başlayacak. Ve int 2 önceki eşittir 1. Şurası yanlış oldu. Tamam. Şu çarpma işlemini yaparken dikkat edeceğimiz şey, bakın, her seferinde birinci çarpanımız bizim bir önceki sonuç oluyor. Yani şuraya bir önceki eşittir faktöriyel dersek bunu sağlamış oluruz. Peki ikinci çarpanımız nasıl değişiyor? Birer birer artıyor. Çünkü en son çarptığımız, yani bir öncekinden önce gelen sayı her seferinde bir artıyor, şurada gördüğünüz gibi. Şunu şöyle yaparsak 6 faktöriyel dersek mesela 120 çarpı 6 olacak. O da 720. Bu şekilde gidiyor seri. O zaman iki önceki sayımızı da bir arttırırsak istediğimiz sonucu elde etmemiz lazım. Bakalım doğru yapmış mıyız? System out print ln deyip ne yapalım? Faktöriyeli bastıralım. Çalıştıralım. Evet, 120'yi bastık. İstenen sayımız 5 iken, hatta kullanıcıdan sayı alalım. Scanner objemizi oluşturalım bir. Eşittir new scanner system in dedikten sonra şurası S büyük olacak, class ismi. Tamam. İstenen sayımızı şu şekilde scanner'dan kastedelim. Scanner nokta next int olacak şekilde aldıktan sonra kullanıcıdan alalım. Şurada hatta kullanıcının sayı girmesini isteyelim. System out println deyip lütfen
faktöriyelini istediğiniz sayıyı giriniz diyelim. Çalıştıralım şimdi. Faktöriyelini istediğimiz sayı 6 olsun. 720 verdi. Tamam, faktöriyeli while döngüsüyle bu şekilde yaptık. Peki for döngüsüyle nasıl olurdu? For döngüsüyle de sadece şunu içeri yazmakla aslında kısaltmış olacağız. Sadece olayların hepsi, yani başlangıç ve bitiş değerlerinin hepsi gözümüzün önünde olacak ki bence daha iyi. For döngüsüyle de şu şekilde yapabiliriz. Şöyle yapalım. For diyelim. İstenen büyük 0 olduğu sürece istenen eksi eksi dememiz ve şunları şuradan almamız for döngüsüyle sağlanmış olacak. Şunu da kaldıralım hatta while döngüsünü. Bir daha çalıştıralım. Lütfen sayı giriniz dedi. 7 girelim bu sefer. 5040. Bir daha çalıştıralım. 6 girelim. 720. 5 girelim. 120. 10 girelim. 60. 36.000. 362.000 daha doğrusu 3.628.800 çıktı. Faktöriyelimizi böyle bu şekilde elde ettik. Bir de Fibonacci'ye bakalım. Fibonacci de aslında hemen hemen bunun çok benzeri şekilde sadece toplam olduğunu biliyoruz. Fibonacci sayısı biraz altın oranla ilişkili çok güzel sayı kuramlarından bir tanesi. Daha doğrusu çok güzel sayı dizilerinden bir tanesi. Binom açılımından, Mısır piramitlerinin işte tabanlarının yüksekliklerine oranlarının hepsi altın oranı verirken bunlar Fibonacci sayılarıyla da ilişkili aynı zamanda. Örneğin bir ayçiçeğinin sanırım merkezinden başlayıp sağdan sola veya soldan sağa doğru da gittiğinizde bir Fibonacci dizisi elde ediyorsunuz diye biliyorum. Neyse biz fazla uzatmadan Fibonacci'mizi de yapalım. Şuraya yapalım hatta. Fibonacci dizimiz bizim ne şekilde oluyor? Bir sayıdan, daha doğrusu birden başlayıp her bir sayının kendisinden önceki iki sayının toplamını veren bir dizi bizim Fibonacci dizimiz oluyor. Örneğin default olarak 1 ilk terimler. İlk Fibonacci sayısı 2, daha sonra 2 artı 1 3, 3 artı 2 5, 5 artı 3 8, 8 artı 5 13, 13 artı 8 21, 21 artı 13 34 olacak şekilde gidiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Aynı şekilde hemen hemen arkadaşlar. Şu mesela ne diyelim, yine bir önceki ve iki önceki dediğimizde bizim 1 artı 2 eşittir 3 oldu değil mi? Üçüncü Fibonacci sayımız hangisi olacak peki? İlki 2 oldu burada. İkincisi 3 oldu. Üçüncüsü de 5 olacak. O nasıl? 2 artı 3 eşittir 5 olacak. Tamam. 3 artı 5 eşittir 8 oldu. Tamam. 5 artı 8 eşittir 13 oldu. Her seferinde gördüğünüz gibi sadece sayıların aslında yeri değişiyor. Sonuç sayımız bizim içeriye giriyor ve bir sonraki terimimiz sadece bir kayıyor. Yani basit bir swap işlemiyle bunu halledebiliriz. For döngüsüyle hemen yazmak istiyorum açıkçası bunu. Öncesinde de hemen kaç tane Fibonacci sayısı istediğimizi kullanıcıdan alalım. Scanner Fibonacci adedi diyelim. Hatta klasik objemizin ismini verelim. New scanner deyip system.in dedikten sonra input'umuzu alalım. Şurada kullanıcıdan sayımızı isteyelim.
kaç tane, daha şöyle yapalım. Lütfen kaç tane Fibonacci sayısı istediğinizi giriniz diyelim. Kullanıcıdan sayı aldıktan sonra bunu bir de int Fibonacci adedi diyelim buna. Adeti eşittir scanner nokta next int integer olarak aldıktan sonra dizinin başlangıç değerlerini verelim. Bu döngü içinde de verebiliriz ama döngünün hemen öncesinde temel olması açısından, daha basit olması açısından çok da farkı yok aslında ama verelim biz hemen. Int f1 eşittir 1, int f2 eşittir 1 ve int Fibonacci sayısı eşittir 2 bizim Fibonacci sayımız. For dedikten sonra şurada Fibonacci adeti başlangıç durumunu kullanıcı belirliyor. Biz bu değer ta ki 1 olana kadar gitmesini istiyoruz. Her seferinde de bir azaltırsak her seferinde bir Fibonacci sayımızı elde edeceğiz. Fibonacci eşittir f1 artı f2. Şimdi burada yapacağımız aslında dediğimiz gibi sadece bir, şurada eksik var, sadece bir swap işlemi olacak. Her seferinde bir sayımız bizim şöyle f1 her seferinde bir önceki işlemin sonucu olarak değişiyor. F2 de bir önceki işlemin ilk sayısı olarak değişiyor. Yani şöyle yaparsak F2 eşittir F1 ve F1 eşittir Fibonacci dersek daha sonra da Fibonacci sayımızı bastırırsak dizimizi elde edeceğiz diye düşünüyorum. Artı Fibonacci diyelim. Şurada hatta scanner objesini 2 kere oluşturup kullandığımızdan dolayı. Hatta şuraya komple bir yorum satırı haline getirelim. Tamam. Şu anda istediğimiz şeyi elde ediyor olmamız lazım. Deneyelim bakalım. Lütfen kaç Fibonacci sayısı istediğinizi giriniz. Bir 5 diyelim bakalım. Evet. 2, 3, 5, 8, 13 diye girdi. Şurada bir kaldıralım bakalım. Bir daha çalıştıralım. 8 tane diyelim. İlk 8 Fibonacci sayısını bastırdı. Bir daha çalıştıralım. 10 diyelim. İlk 10 Fibonacci sayısını bastırdı. Fibonacci serisini de bu şekilde erişebiliriz. Bu şekilde oluşturabiliriz döngülerle basit olarak. Bunu recursive veya iteratif metotlarla da daha güzel bir şekilde de oluşturabilirsiniz. Ama metotların kullanımıyla değil de döngülerin çalışma mantığını anlatma açısından düz mantık olacak şekilde anlatmaya çalıştım. Şimdi bir de asal sayıları yapalım arkadaşlar. Asal sayılar içinde şurayı bir aşağı çekelim. Hatta öncesinde bir yorum satırı haline getirelim burayı. Şöyle yaptıktan sonra şöyle yaptıktan sonra temiz. Asal sayılar yalnızca kendisi ve 1'e bölünebilen tam sayılar oluyor arkadaşlar ki bunu zaten biliyorsunuzdur eminim. Biz örneğin bir aralıktaki asal sayıları bulmaya çalışalım. Bunun için while diyelim hatta. Hatta o değil de atıyorum 100'e kadar olan sayıların 100'e kadar olan asal sayıları bulalım diyelim.
bir int sınır, şöyle range diyelim, hatta sınır yazalım. Sinir biraz da garip oldu ama direkt 100 diyelim, üst sınırımızı belirtelim, hatta üst sınır diyelim, buna bakalım. Belki alt sınırda belirtmek isteriz. Üst sınır dedikten sonra for diyelim, int i eşittir kaç? 20 olsun mesela arkadaşlar. 20 değil de 10 yapalım hatta. 10'dan başlayıp i küçüktür 100 olduğu sürece, yani üst sınır olur da bunu kullanıcıdan almak isteriz diye belirttim aslında alışkanlık olarak. Şurada direkt 100 yazmanız da zaten yetecek. İ'yi tek tek arttıralım. Peki şurada ne dedik biz? Asal sayılar yalnızca kendisine ve 1'e bölünüyor. O zaman biz 10 ve 100 arasındaki sayılara bakarken 11'den başlayıp 100'e kadar gittiğimizi varsayarsak 11'in 2 tane böleni olacak. 1 ve 11. Tamam, o zaman 1'den başlayıp bütün sayıların buna bölünüp bölünmediğini kontrol edebiliriz. Bu çok brute force bir mantık aslında. Daha kısa yolları da var. Örneğin çift sayıları direkt atacağız veya sayı çiftse direkt 2'ye bölüp devam edeceğiz. Tabii bu üst sınırla, daha doğrusu i ile ilgili. Yapalım hemen. Ne yapacağız o zaman? 1'den başlayıp i'ye kadar olan bütün sayıları i'ye böleceğiz. Ama aslında i'nin yarısına kadar olan sayıları i'ye bölmemiz yetecek. Çünkü yarısından olan sayılar zaten i'yi bölmeyecek. Ama biz direkt basit mantıkla, daha doğrusu düz mantıkla 1'den i'ye kadar olan sayıları hepsini bölmeye bir çalışalım. For diyelim bir daha. For int ne diyelim? Bölen olsun. Bölen eşittir 2'den başlayalım. 1 zaten bölecek. Bölen eşittir 2 ve bölen küçüktür i olduğu sürece bölen artı artı. Ta ki i'ye kadar devam edecek. Tamam. Burada bölen sayımızın, daha doğrusu i'nin asal olup olmadığını nasıl anlarız? Bölen sayısı eğer 2 ise, yani yalnızca 1, şurada hatta 1 yapalım. 1 ve kendisi olursa, şunu da yaptığımızda kendisine de bölünme olasılığı olacak. Yalnızca 1 ve kendisi olursa 2 böleni olacak. Yani biz bölen sayısı şurada şöyle yapalım hatta. If i yüzde bölen deyip eşit 0 dediğimizde bölen sayımızı da, bölen sayısı diyelim 1 arttırırsak, şurada bölen sayısını arttırmadık. Affedersiniz. Bölen sayısını tanımlamamız gerek. Bölen sayısı. Bunu arttırdığımızda ne olacak? Eğer bölen sayısı sonuç olarak 2 ise şurada, şunu şurada tanımlamamız gerekiyor hatta. Çünkü döngü dışına çıkarsa tanımlanamayacak. Eğer bölen sayımız eşittir 2 ise bu demektir ki bizim i değerimiz bir asal sayı. Çünkü sadece kendisine ve 1'e bölünmüş olacak. Ama bölen sayısı birden fazlaysa demek ki asal sayı değil. Onu da şöyle yapalım. If bölen sayısı eşittir 2 ise diyelim. System out println i diyelim şuraya. Çalıştıralım bakalım. Gördüğümüz gibi 10 ve 100 arasındaki bütün asal sayıları girdi. Bunu kısaca nasıl yapabilirdik? Örneğin bölen sayısı 1'i de kontrol etmesin hatta. 2 olsun.
ve bölen sayısı 1 ise yine aynı şekilde verecek. Çünkü sadece kendisi kalıyor bölen olarak. Tamam. Başka nasıl yapabiliriz? Asal sayı direkt eğer 2 ise bölen 1 artıyor ama bölenin katları da bunu sağlamayacak. Böylece 2'ye bölmüş olacağız aslında işlem sayısını. Burada niye hata verdi? Bir daha çalıştıralım. 25, 49 niye hata verdi? Bölen 2, bir tane bölen. Evet. Çift sayıların hepsini çıkardığımızdan şurada asla kendisi olamayacak. Direkt mesela kendisinden direkt yüksek olacak. Şurada da o zaman bölen sayısı ne olacak? 0. Çalıştıralım bakalım. Evet, gördüğümüz gibi 11'den başlayıp 97'ye kadar olan asal sayıları tekrar bastırdı. Bu asal sayılarla bulma ile ilgili daha kısa yollar da var aslında. Boolean metotları kullanarak da yapabiliriz tek tek. Bu temel olarak döngülerle yapılacak olan basit işlemlerden birkaç arkadaşlar. Sadece döngülerle bir iki tane işlemi yaparak daha açıklayıcı olmasına çalıştım. Umarım yardımı dokunur.